Gobierno di Aruba, conhuntamente cu Aruba Ports Authority, a lansa oficialmente e proyecto di Port City, e desaroyo di e area caminda antes tabata tin e container haven, despues cu a muda e waf di container di Playa pa Barcadera. Henter e area aki, espacio aki a bini abri pa un desaroyo. Desde aña 2017, como minister encarga cu APA, nos ta trahando hopi di cerca cu Aruba Ports Authority pa asina haci tur e trabounan, tur e preparacionnan necesario pa e proyecto aki por cana. Ta un desaroyo hopi ambicioso, un proyecto hopi grandi cu lo genera hopi cupo di trabou, cu lo genera hopi entrada pa APA, entrada pa gobierno di Aruba y lo crea un spin-off economico grandisimo pa nos economia. Ta un proyecto di un inversion di sector priva di 1 biyon florin, cu e entradanan cu wordo genera por medio di sector priva, APA lo inverti den infrastructura, lo inverti den un boardwalk, den landscaping, den espacio di parkeo, den parkenan pa publico y lo mantene esaki tambe pa e proximo 60 aña. Esaki ta e modelo financiero di e proyecto di Port City y naturalmente pa por maneha e proyecto aki di Port City lo mester a richt op un compania nobo y awe, despues di hopi tempo di preparacion di trabou, awe nos a percura pa e compania nobo aki, Aruba Ports Development NV, a wordo opgericht na notaris conhuntamente cu e director di APA, conhuntamente cu e voorzitter di Raad van Commissaris, cu awe ta un dia grandi pa despues di hopi aña di preparacion e compania nobo cu Aruba Ports Development a wordo opgericht oficialmente na notaris y cu esaki tur e preparacion pa e proceso di destaho publico tambe wordo encamina por medio di e compania aki pa asina e proyecto aki, conforme nos planning, por ranca sali otro aña di dos kwartaal.